Laban iakynduh kini ki goats jong ke football. Haka quarter final jong ke FIFA World Cup. Jong usnam arjara punru. Kata ke Argentina kan saikun Persia. Ia ke Portugal. Bad laban iakynduh ke Spain. Persia ia ke Argentina. Haka rau ke balai puar. Te perlok haka na ke video ngin saya peit. Bahaka na kurkom an saikynduh. Ulamin Yamal. Persia ia Messi. Lane Cristiano Ronaldo. Persia ia Messi. Tengap dengan sobat IP ki perlok share kana ke channel. Lada pesengoto na iki Khubor spot wat klik ban subscribe. Like bat sahab ia ke video. Te hoi perlok. Hadin baka FIFA kelade ban pia. Ia ki tim. Halaki jongki group stage. Kaba Lionel Messi. Uladon ha ke group J. Kaba unsaikun Persia ia ke Austria. Ke Algeria bat ke Jordan. Kadba Cristiano Ronaldo udan ha ke grup K. Kaba unsaikun Persia ia ke Uzbekistan. Ke Colombia. Bat ia ke tim ke job na ke playoff. Kumta hak na ke video ngin saya peit. Bahkan nukurkom ke Spain. Kan saikynduh ia ke Argentina. Hak rau ke balai puar. Teh oi perlok ke longkum ni. Balada ke way na pedeng jungki. Ke Argentina lane ke Spain. Kan bat hak ke kerdan ke Banengkong. Bat kawi kan bat hak ke kerdan ke Baar. Kumta kila ban iakynduh hak rau ke balai puar. Handrei lada baro arteli kini kitim. Kin bat hak ke kerdan ke Banengkong. Hak ke grup stage jongki. Kinam la ban iakynduh. Tat hadu ke final. Bat hak ke bayadei pat. Ba ke Portugal. Kala ban iakun Persia. Ne kala ban iakynduh ia ke Argentina. Hak ke quarter final. Kalong kum ne. Balada baro arteli kini kitim. Ke Argentina lane ke Portugal. Kin bat hak ke kerdan ke Banengkong. Hak ke grup stage jongki. Lane kila ban job ia ke rau ke balai puar. Bat round 16. Kumta kila ban iakynduh hak ke quarter final. Kabade kesin ke Banengkong. Ia Messi bat Ronaldo. Ban iakynduh hak ke FIFA World Cup. Hak ke quarter final. Handrei kila aru ban iakynduh wat hak ke round 16. Lada baro arteli kini kitim. Kibat hak ke kerdan ke Baar. Hak ke grup stage jongki. Bat kin haban job ia ke rau ke balai puar. Te perlok. Kan ke jing lekai kan selong ke jing lekai ke bahit. Bat ke ba internet bah. Namar begini ki goods jong ke football. Kin saikun Persia. Handrei kan saderu ke way na ke jing lekai ke basngusi. Ha ke way kaliang. Bat ke basung komen ha ke way kaliang. Namar ba uwe na pedeng jong kini ki goods. Unsya eliminate no. Kabaderu ke last World Cup na kabenta jongki. Bat ha ke way ru kaliang. Kaban sa internet bah ke jing lekai. Kata balada ke Brazil. Lane ke England. Kin laban bat ha ke kerdan ke Banengkong. Ha ke grup stage jongki. Lane kin laban job ia ke rau lai puar. Bat round 16. Kila ban iakynduh ha ke quarter final. Kadba ha ke way pat kaliang. Balada kini kitim. Kibadan ha ke top 4. Kata ke France. Ke Argentina. Ke Spain bat ke England. Baro na pedeng jongki. Kin job lut. Ha ke grup stage jongki. Kinam hab ban iakynduh mar kaliang. Tat hadu ke semi final. Bat ha ke jinglum jingkeng. Jong kinong keng. Ba ka don ba ka chance. Ia kini kitim. Ba kini iakynduh ha ke quarter final. Kata ke Argentina Persia ia ke Portugal. Ke France Persia ia ke Netherlands. Ke Spain Persia ia ke Belgium. Bat ke Brazil Persia ia ke England.